Apolisi ku Mangochi amanga mnyamata wina amene ndi oyimba dzina lake Abdulkarim Saidi amene amatchuka ndi dzina lake la pa stage loti Bandera. Ifetika ingalula palibe teni tikafika kumbalula wakutenda yaune mafazi kwa walula papiru jangu jipepeso ape amarula weula wele. Iyeyo wamangidwa pa mlandu wakuti anaba mwana wa zaka 14. Nkhani yonse ndifuna ndikufotokozereni mosatenga mbali mosatenga gawo langa. Dzina ndi Sam Mavita, tiye ndikhale limodzi. Koma ngati ndino alendo pa channel pano ndipemphere kuti muchite subscribe. Tiyeni tipite ku Mangochi tikamve kuti kumeneko kuli zotani. Amene amayankhulira polisi ya ku Mangochi, Amina Daudi, watulusa ripoti lakuti Bandera akuganiziridwa kuti anali pachibwenzi ndi msungwana wina amene ndi wa zaka zosakwana mlingo okuti akhoza kupanga zibwezi monga malamulo a dziko la Malawi. Iwowa chibwezi ichi chinayamba pafupifupi miyezi itatu yapitayo. Pa usiku wa pa 2 January mchaka chomwe chino cha 2025, iyeyu amene ndi oyimba dzina lake Bandera anapita ndi kukamtenga msungwanayo kudera lina lotchedwa Mponda kumeneko ku Mangochi. Atayendayenda muka tauni kameneka kwa nthawi kochepa, mnyamatayo anamtenga msungwanayo ndi kupita nawo kwawo. Koma atapita kwawoko, msungwana amene ndi ochepa msinkhuyo anakana kugona kwawo, ndipo Bandera mofuna kuzionesa kuti iyeyi akuzisata ndithu zachikondi msungwanayo akumufera ndithu, ndipo msungwanayo akumukonda ndi mtima wake onse, anamtenga msungwanayo ndi kupita nawo ku loji. Kumeneko anakakhala ndithu kokwana masiku awiri. Kuchokera mu nthawi imene anatengana ndi Bandera, makolo a msungwanayo anakhala ndithu kangapo konse akuyesera kumuimbira foni mwana wawoyi kuti akhale pa line ayankhulani ndi cholinga chokuti makolo adziwe kuti ali kuti, koma foni ya msungwanayo simayankhidwa. Patadusa maola ochuluka ndithu, Bandera anakwanisa kuwayimbira mayi yake ndi kuwauza kuti mwanawo ali otetezeka ndipo ali m'manja mwa Bandera. Mayi yake a msungwanayo anakonza ndondomeko kuti pakhale zokambirana pakati pa Bandera ndi mayi yake mothandizidwa ndi akubanja kwa mkaziyo. Koma Bandera atangofika nthawi yomweyo anafika m'manja mwa polisi. Apolisi anaonjezera poyankhula kuti mwanayo atafunsidwa ndi apolisi komanso atafunsidwa ndi makolo ake, anayankhula kuti pa nthawi yonse imene anali ku malo ogona alendowa kapena kuti nthawi yonse imene anali ku loji, mwanayo anali akusamba ndipo palibe china chilichonse chachiwerewere chimene chinakachitika ku malo ogonawo, kupatulapo kuti awiriwa anangokhala ndi nthawi yawo yabwino yongocheza basi. Komabe apolisi anakana kukhulupirira izi, motero kuti apolisi anamutumiza mwanayo kupita nawo ku chipatala kuti akapimidwe ndi madotolo kuti asimikize ngati zachigololo zinachitika kapena ayi. Mu nthawi ya mafunso, Bandera analankhula kuti cholinga chake chomutenga msungwanayo kunali kujambula video basi, osati kupanga nawo zadama kapena zachiwerewere. Komabe apolisi amusunga Bandera komanso iwowa akumupeza Bandera ndi mulandu ochita abduct kapena osunga mokakamiza mwana amene sanakwane zaka zokwana 18, potengera ndi lamulo section 136 ya penal code imene imayankhula kuti maximum penalty imene akhonza kupasidwa munthu kukagwira jere pa mlandu ngati umenewu ndi zaka zokwana 7. Tayankhula kuti maximum ngati Bandera angapezeke olakwa pa mlandu umenewu, ndiye kuti chilango chokhwima chimene akhonza kupasidwa ndi zaka zokwana 7 kuseweza jere. Iyeyo anatenga maina kamene kakutchulidwa kuti maina mmene mukuonera pa chithunzicho, akuti mwanayo ndi wa zaka zokwana 14 amene malamulo amawerengedwa ngati mwana amene sungapange naye plani chifukwa ndi mwana, sungapange naye mgwirizano chifukwa ndi mwana, iyeyo sangavote chifukwa chokuti ndi mwana, sanafike usinkhu okuti akhoza kupanga chiganizo chokhwima payekha. Langa dzina ndi Sam Mavita, lola ndidziwe mmene mukuganizira. Tilinso ndi channel china cha Kulinji TV.
I bet you mupite mukuone channel chimenechi.